Чыл пазы паза Ӱртӱн тойы пайрамналчатса, хаҷан даа кӱрес хол пазызы, гиряның тас хабары паза тобит полҷаң. Че пу туста удаа соохтал килче. Аннаңар даа кӱрезерге хынчатхан ооллар кибісте пиртін парчалар. Пу сылтағнаң спорт программазына алызығлар кирілгеннер. Кӱрес тее хыялыбызарға киліс парған. Гиревой спорт ноға, ол аалларның аразында же, колхозниктернің аразында, прай чонның аразында пар, ну, и олар даа пеер хығырча. Тобит ол пістің ниме, а хапчан тас андағ улуғ кӱстіг кізілерні кӧзітчелер. Пӱӱн же хайди дее ӱлӱкӱн кӧзітчелер, ниме ӧскір полғаннар, хайдағ ниме ӧскір полған. Пістіңнер кӧзітчелер, хайдағ кӱстері пар. Хакас ойыннарына кӧнігерге киректелчеткеннеңер, Ӱртӱн тойында чон иң кӧп араласчатхан спорт кӧрімі гиря хабары полча. Пӱӱл пу марығда Хызылчар крайындағылар даа араласханнар. Іди 18 часха читкелік хыстар аразында пастағы орынны Сорығдаң килген Юлия Войнова алған. 18 частығлар аразында Шырадағы чир-суғҷыбыс Любовь Котишева, 18 частығдаң улуғлар аразында Дарья Давыдова чиңісчілер полыбысханнар. Олар аразында пастағы орынны Владимир Аланов, Иван Редькин паза Кирилл Жебинов алғаннар. Тас хабарында Данил Коршунов та пірдее зас полбаан, хол пазызында иң кӱстіг Низан Магометханов пол парған, тобит ойында Валерий Сагалаков чиңісчі полыбысхан. Каждый ойынның позының оңдайы пар. Ара шахмат ойназаң даа, мында пасха ӱгренер кирек. Хакасия ідӧк хазна синінде ат чарыстырҷаң кінге айлан парир. Анзына киречі полча Ӱртӱн тойында ипподромда Сибирьдегі паза Москвадағы иң чӱгӱрік аттар чыылысханы. Олар мында чайғы тооза парған улуғ марығның чиңісчілерін тапханнар. Хайзы чыл сай правительство пазының сыйына чарылча. Пастағы чӱгӱрістіг чиңістіг орыннарны Хакасиядағы аттар алып пастааннар. Мында идінҷек Иван Миндибеков тадирға кирек. Аның асхырлары Сибирьдегі марығларның нинҷе-нинҷе чардығын утханнар. Ағбандағы ипподромда Грин Род Турф ат прайзын асты. Тоғыс тренердің уже, тоғыс жокейдің, особенно мағат, что ибде финалда ӱт палғабыс. Аны, вот, аны мағат. Ат чарыстырызының ікінҷі чардығында Москваның паза Сибирьнің командалары кӱс сынасханнар. Мында 4 частығ асхырлар аразында Москвадағылар Сибирьні 46:44 саннаң утып алғаннар.